Hola, hola, mis queridísimos amantes del chisme turco, de las historias de amor que nos roban el aliento y de las noticias de nuestros ídolos favoritos. Bienvenidos una vez más a nuestro canal, el lugar donde la farándula turca cobra vida. Soy, y estoy emocionadísima de tenerlos aquí de nuevo. Hoy, amigos míos, vamos a hablar de una pareja que ha mantenido a todos en vilo, una pareja que ha generado ríos de tinta, y una pareja de la que, seamos sinceros, todos queremos saber más, Andercel y Kerem Bürsin. Sí, señoras y señores, la pareja que nos enamoró en Senkalkam, y que por un tiempo, nos hizo creer en el amor de cuento de hadas. Hoy vamos a desenmarañar la madeja de rumores que los ha rodeado, vamos a analizar las pistas, las indirectas, las declaraciones a medias y sobre todo, vamos a intentar descifrar qué está pasando realmente entre Hande y Kerem. ¿Será que la tormenta pasó? ¿Será que hay reconciliación a la vista? ¿O será que simplemente son buenos amigos que han sabido navegar las aguas turbulentas de la fama? Así que prepárense una taza de té, pónganse cómodos y acompáñenme en este viaje de especulación, análisis y, por supuesto, mucha emoción. Pero antes de sumergirnos de lleno en el tema, quiero pedirles un favor gigante: si son nuevos por aquí, no olviden suscribirse al canal. Activen la campanita para no perderse ninguno de nuestros vídeos llenos de chismes jugosos, noticias exclusivas y análisis a fondo de todo lo que pasa en el mundo del espectáculo turco. Y por supuesto, si les gusta el vídeo, déjenme un like y un comentario al final, porque me encanta leer sus opiniones y saber qué piensan de todo esto. Así que sin más preámbulos, vamos al grano. La historia de Hande y Kerem es una de esas que parecen sacadas de un guión de telenovela. Dos jóvenes talentosos, guapos y con una química innegable que se conocen en el set de una serie que se convierte en un fenómeno mundial. La conexión es instantánea, los rumores empiezan a circular y finalmente confirman lo que todos sospechábamos: están enamorados. Su romance fue público, lleno de fotos adorables en redes sociales, viajes juntos, miradas cómplices y declaraciones de amor que nos hacían suspirar a todos. Parecía que habían encontrado el amor verdadero, el amor que dura para siempre. Pero como suele suceder en el mundo del espectáculo, la felicidad no duró para siempre. De repente los rumores de ruptura empezaron a surgir. Las fotos juntos se volvieron menos frecuentes, las declaraciones de amor desaparecieron y las fuentes cercanas a la pareja empezaron a hablar de problemas, de diferencias irreconciliables y de un final inevitable. Y finalmente la noticia que nadie quería escuchar se confirmó: Hande y Kerem habían terminado su relación. La noticia, por supuesto, causó conmoción entre los fans. Muchos no podían creer que una pareja tan aparentemente perfecta hubiera llegado a su fin. Las especulaciones sobre las causas de la ruptura fueron infinitas: celos, presiones laborales, diferencias de personalidad, incluso se llegó a hablar de terceras personas involucradas. La verdad es que nadie sabe con certeza qué fue lo que realmente pasó entre ellos. Lo que sí sabemos es que a pesar de la ruptura, Hande y Kerem han mantenido una relación cordial. Se han visto en eventos públicos, se han saludado amablemente y han evitado cualquier tipo de confrontación. Esto, por supuesto, ha alimentado las esperanzas de muchos fans que sueñan con una reconciliación. Y es aquí donde entramos en el terreno de la especulación, del análisis de las pistas y de la interpretación de las señales. En las últimas semanas, han surgido varios indicios que han hecho pensar a muchos que Hande y Kerem podrían estar dándose una segunda oportunidad. Uno de los primeros indicios fue un comentario que Hande dejó en una foto de Kerem en Instagram. Era un comentario aparentemente inocente, un simple emoji de corazón, pero que desató la locura entre los fans. ¿Será que Hande todavía siente algo por Kerem? ¿Será que ese corazón era una señal de que las cosas entre ellos están mejorando? La psicología detrás de un simple emoji, mis queridos chismosos, es fascinante. Para algunos, un corazón es solo un corazón, un símbolo genérico de afecto. Pero en el intrincado laberinto de las relaciones públicas de las celebridades, nada es tan simple. Ese corazón podría ser una forma sutil de Hande de decir: te recuerdo, estoy pensando en ti, o incluso un provocador: miren, todavía hay algo aquí. Los fans, con su lupa virtual, analizaron el tono del emoji, el momento en que fue publicado, e incluso lo compararon con otros emojis que Hande ha usado con amigos y familiares. La conclusión, por supuesto, fue diversa y apasionada, pero una cosa quedó clara: la chispa de la esperanza se había encendido. Otro indicio fue que Hande y Kerem fueron vistos juntos en un restaurante en Estambul. No estaban solos, estaban acompañados de amigos en común, pero el hecho de que estuvieran en el mismo lugar al mismo tiempo fue suficiente para encender las alarmas. ¿Será que están pasando más tiempo juntos? ¿Será que están intentando reconstruir su amistad? Ah, la famosa cita de amigos. El término más ambiguo del mundo del espectáculo. Una cena casual con amigos puede ser exactamente eso, o puede ser una forma cuidadosamente orquestada de reavivar una conexión sin levantar demasiadas sospechas.
Los testigos presenciales, esos héroes anónimos del chisme, informaron que Ande y Kerem parecían estar cómodos y relajados en compañía del otro. No hubo muestras exageradas de afecto, pero tampoco hubo una atmósfera fría o distante. Lo que nos lleva a pensar, ¿estaban practicando la cortesía de exparejas maduras, o estaban disfrutando genuinamente de la compañía del otro, sentando las bases para algo más? Solo el tiempo y quizás alguna foto filtrada por algún paparazzi astuto lo dirá. Pero quizás el indicio más significativo fue una entrevista que Kerem concedió a un medio turco. En la entrevista le preguntaron sobre Ande y su respuesta fue muy reveladora. Kerem dijo que Ande es una persona muy especial para él, que la admira como actriz y como persona, y que siempre la tendrá en su corazón. No negó que habían tenido problemas, pero tampoco descartó la posibilidad de una reconciliación en el futuro. Ande es una persona increíble. La quiero y la respeto mucho. Siempre la tendré en mi corazón. No sé qué depara el futuro, pero estoy abierto a cualquier cosa, dijo Kerem en la entrevista. Estas palabras, por supuesto, fueron interpretadas por muchos como una confirmación de que Kerem todavía siente algo por Ande y que está dispuesto a luchar por su amor. ¿Pero qué piensa Ande de todo esto? ¿Está ella también dispuesta a darle una segunda oportunidad a Kerem? La respuesta de Kerem es un clásico ejemplo de diplomacia celebrity. No dice estoy enamorado de ella y haré todo lo posible para recuperarla, pero tampoco dice hemos terminado para siempre. Deja la puerta entreabierta, creando una atmósfera de misterio y manteniendo a los fans al borde de sus asientos. La frase no sé qué depara el futuro es la clave. Es una forma educada de decir, estoy dispuesto a considerarlo, lo que es suficiente para alimentar las esperanzas de una reconciliación. Los expertos en lenguaje corporal, esos gurús de la comunicación no verbal, analizaron el vídeo de la entrevista, buscando microexpresiones que pudieran revelar los verdaderos sentimientos de Kerem. ¿Hubo un brillo especial en sus ojos cuando mencionó el nombre de Ande? ¿Hubo una ligera vacilación en su voz? Los resultados, una vez más, fueron mixtos, pero la mayoría coincidió en que Kerem parecía sincero y genuino cuando hablaba de su exnovia. Hasta el momento, Ande no ha hecho ninguna declaración pública sobre Kerem. Ha mantenido un perfil bajo y ha evitado hablar sobre su relación en las entrevistas. Esto, por supuesto, ha generado aún más especulación. ¿Será que Ande está siendo cautelosa? ¿Será que no quiere ilusionar a los fans y no está segura de sus sentimientos? ¿O será que simplemente quiere mantener su vida privada alejada del ojo público? El silencio de Ande es ensordecedor. En el mundo del espectáculo, donde la sobreexposición es la norma, el silencio puede ser una herramienta poderosa. Ande podría estar evitando hablar sobre Kerem por una variedad de razones. Tal vez necesita más tiempo para procesar sus propios sentimientos. Tal vez está preocupada por la reacción de los fans. O tal vez simplemente no quiere darles a los medios la satisfacción de un titular jugoso. Cualquiera que sea la razón, su silencio está creando una atmósfera de anticipación y permitiendo que los rumores florezcan. Los fans han recurrido a teorías elaboradas para explicar el silencio de Ande. Algunos creen que está jugando duro para conseguir, haciendo que Kerem trabaje por su amor. Otros piensan que está esperando el momento adecuado para hacer una declaración pública. Y otros, más pesimistas, temen que su silencio sea una señal de que no está interesada en una reconciliación. Lo cierto es que a pesar de la falta de información oficial, los fans de Ande y Kerem están convencidos de que hay algo más que amistad entre ellos. Han analizado cada uno de sus movimientos, cada una de sus publicaciones en redes sociales, cada una de sus entrevistas y han llegado a la conclusión de que el amor entre ellos sigue vivo. El fandom de Ande y Kerem es una fuerza a tener en cuenta. Son un ejército de detectives virtuales armados con capturas de pantalla, GIFs y teorías conspirativas. Analizan cada uno de sus movimientos en las redes sociales, buscando pistas sobre su relación. Rastrean sus ubicaciones, identifican a sus amigos en común y examinan cada una de sus entrevistas en busca de insinuaciones ocultas. Su dedicación es admirable, aunque a veces pueda resultar un poco obsesiva. Pero su pasión es lo que mantiene viva la esperanza de una reconciliación. Han creado hashtags, organizado campañas y escrito cartas a los medios, todo en un esfuerzo por reunir a sus ídolos. Su fe en el amor de Ande y Kerem es inquebrantable, y su entusiasmo es contagioso. Y seamos sinceros, ¿quién no quiere creer en el amor? ¿Quién no quiere ver a Ande y Kerem juntos de nuevo? Su historia de amor fue tan bonita, tan inspiradora, que es difícil aceptar que haya llegado a su fin. Su romance fue un cuento de hadas moderno, un romance que se desarrolló a la vista del público y que capturó los corazones de millones de personas en todo el mundo. Se conocieron en el set de una serie de televisión, se enamoraron y vivieron su amor con pasión y alegría. Sus fotos juntos eran adorables, sus declaraciones de amor eran sinceras y su química era innegable.
Parecía que habían encontrado el amor verdadero, el amor que dura para siempre. Pero como suele suceder en el mundo del espectáculo, la realidad resultó ser más complicada que la ficción. Las presiones de la fama, las agendas ocupadas y las diferencias personales terminaron por separarlos. Pero la magia de su romance sigue viva en la memoria de los fans, y la esperanza de una reconciliación nunca se desvanece por completo. Pero más allá de nuestros deseos y nuestras esperanzas, es importante recordar que Andy y Kerem son personas reales, con sentimientos reales y con derecho a tomar sus propias decisiones. Si deciden darse una segunda oportunidad, será maravilloso. Si deciden seguir caminos separados, también debemos respetarlo. Es fácil quedar atrapado en la fantasía de su romance y olvidar que son seres humanos reales con vidas complejas. Tienen derecho a la privacidad, a la felicidad y a tomar decisiones que sean mejores para ellos, independientemente de lo que piensen los demás. Los fans pueden expresar sus deseos y esperanzas, pero deben recordar que no tienen derecho a dictar sus vidas. El respeto y la empatía son fundamentales, incluso cuando se trata de celebridades. Lo importante es que sean felices, que encuentren la paz y que sigan brillando en sus carreras. Y por supuesto que nos sigan regalando momentos inolvidables en la pantalla. Independientemente de lo que suceda con su relación, Andy y Kerem son talentosos y exitosos en sus propios derechos. Han demostrado su valía como actores y han conquistado a audiencias de todo el mundo. Su futuro es brillante y tienen muchas oportunidades para seguir creciendo y prosperando en sus carreras. Los fans pueden apoyar sus proyectos individuales y seguir disfrutando de su talento, independientemente de lo que suceda con su vida personal. Ahora bien, volviendo a la pregunta inicial, ¿Andy y Kerem están juntos de nuevo? La respuesta, como suele suceder en estos casos, es que no lo sabemos con certeza. Los indicios apuntan a que podría haber una reconciliación en el horizonte, pero nada está confirmado. Estamos en el terreno de la especulación, de la interpretación y de la esperanza. No tenemos información oficial, solo rumores, indicios y declaraciones ambiguas. Pero eso no nos impide soñar con un final feliz para esta historia de amor. La incertidumbre es parte de la emoción, y la posibilidad de una reconciliación es lo que mantiene a los fans enganchados. Lo que sí podemos decir es que la llama del amor entre ellos parece seguir viva. Y que mientras haya esperanza, los fans seguirán soñando con verlos juntos de nuevo. Incluso si no hay una reconciliación, la historia de Andy y Kerem seguirá siendo un capítulo importante en la historia del espectáculo turco. Su romance fue un fenómeno cultural que unió a personas de todo el mundo y demostró el poder del amor y la conexión humana. Su legado perdurará independientemente de lo que suceda en el futuro. Pero más allá de los rumores y las especulaciones, lo importante es que Andy y Kerem se enfoquen en su bienestar y en su felicidad. Que tomen las decisiones que sean mejores para ellos, sin importar lo que digan los demás. Que hagan lo que les haga felices, que persigan sus sueños y que vivan sus vidas al máximo. Su felicidad es lo que realmente importa, y los fans deben apoyar sus decisiones, incluso si no son las que esperaban. Y que si deciden darse una segunda oportunidad, lo hagan con sinceridad, con respeto y con amor. Porque al final del día, el amor es lo que importa. Y si Andy y Kerem están destinados a estar juntos, el amor encontrará la forma de unirlos de nuevo. El amor es una fuerza poderosa, capaz de superar obstáculos, sanar heridas y unir corazones. Si Andy y Kerem todavía se aman, si están dispuestos a trabajar en su relación y si creen en el poder del amor, entonces tienen una oportunidad de construir un futuro juntos. Pero deben hacerlo con sinceridad, con respeto y con amor, sin presiones externas ni expectativas poco realistas. Así que ahí lo tienen, amigos míos. Un análisis exhaustivo de la situación actual entre Hande Erçel y Kerem Bürsin. Una historia llena de amor, de drama, de especulación y sobre todo, de esperanza. Una historia que nos recuerda que el amor es complicado, impredecible y a veces doloroso, pero que también es hermoso, inspirador y capaz de transformar vidas. Espero que hayan disfrutado de este vídeo tanto como yo disfruté haciéndolo. Me encantaría saber sus opiniones sobre este tema. ¿Creen que Hande y Kerem deberían darse una segunda oportunidad? ¿Creen que su amor puede superar los obstáculos? Déjenme sus comentarios abajo, que me encanta leerlos. Quiero saber qué piensan, cuáles son sus teorías y qué les gustaría que sucediera. Compartan sus pensamientos y opiniones conmigo y con la comunidad de fans. Y por supuesto, no se olviden de darle like a este vídeo si les gustó, de compartirlo con sus amigos y de suscribirse al canal si aún no lo han hecho. Recuerden activar la campanita para no perderse ninguno de nuestros vídeos llenos de chismes jugosos y noticias exclusivas del mundo del espectáculo turco. Tengo muchas más historias y análisis preparados para ustedes, así que no se pierdan ni un solo vídeo. Muchas gracias por acompañarme una vez más. Los quiero mucho y nos vemos en el próximo vídeo. Adiós.
Cuídense, manténganse informados y sigan creyendo en el amor. En resumen, hemos explorado la historia de amor de Hande y Kerem, desde su romance de ensueño hasta su ruptura. Hemos analizado los rumores de reconciliación, las pistas que han surgido en las últimas semanas y las declaraciones de Kerem que han alimentado las esperanzas de los fans. Hemos reconocido la importancia de respetar sus decisiones y de enfocarnos en su felicidad, independientemente de lo que decidan hacer con su relación. Y sobre todo, hemos reafirmado nuestra fe en el amor y en la posibilidad de que Hande y Kerem encuentren la forma de estar juntos de nuevo. Gracias por dedicar su tiempo a ver este vídeo. Espero que les haya parecido informativo, entretenido y sobre todo, que les haya hecho reflexionar sobre el poder del amor y la importancia de respetar las decisiones de los demás. Ahora, quiero invitarlos a dejar sus comentarios abajo. ¿Qué piensan de todo esto? ¿Creen que Hande y Kerem se reconciliarán? ¿Cuál es su momento favorito de su relación? Compartan sus opiniones conmigo. Quiero saberlo todo. Y por último, pero no menos importante, quiero pedirles que me ayuden a hacer crecer este canal. Si les gustó el vídeo, denle like. Si creen que a sus amigos les gustaría, compártanlo. Y si aún no lo han hecho, suscríbanse. Activen la campanita para no perderse ninguno de nuestros vídeos. Juntos podemos construir la mayor comunidad de chismosos turcos de todo el Internet. Juntos podemos crear una comunidad increíble.